Vha khou vhonala musi avha muthu. Ndi vhonyi makhadzi? Ndi pfi Elekanyani nṋe Mutshili. Elekanyani nṋe? Nṋe Mutshili. Nṋe Mutshili. Vhone vha bva gai ya? Ndi pfa Sibasa Magidi. Sibasa Magidi. Vhathu vha Sibasa vha kona tshikona? Nda ndi Malugwane wa tshikona tsha Makwarela Primary. Eh, vhone vho zwi kona, vho zwi thomani zwithu zwa tshikona? Ah, ndo gudiswa nga vha musanda vho Ṋetshivhale, vha ḓa vha ri gudisa ri tshi tshina sa vhasidzana na vhatukana. Ra ya vho Grahamstown, vho Durban, dzi show ri tshi vha ro ambadzwa masheḓo na musanda wa mbilu haningei ro vha ri tshi ḓiya u tshi khou vhewa vhusi ra swika ra lidza. A tshi ngo swika hune tsha vha konḓela tshikona na luthihi vha tshi tou thoma. Hai, a zwi konḓi arali wo ḓivhudza. Eh, habe ndi khou vhona tshi tonga kha vhafumakadzi vho no khou tou rwa nga vha tou vha vhone vha vhoṱhe hafhanoni mara vha ḓipfani vha tshi khou tou pfa vha tshi tou vha one one one. A ndi ḓipfa ndi proud na ngori a thi shoni and then a thi shoni mvelele ya hashu, ndi funa mvelele ya hashu, so ndi khou itela uri na vhaṅwe vhasidzana vhane vha khou ḓi ri vhona ri khou tshina hanefha ni a ḓi ḓa na ḓi ri dzhoina vhane na kona u lidza. Zwi amba zwori vhone nga iṅwe nḓila vha khou amba zwori muthu muṅwe na muṅwe a nga kona u zwi kona na musi zwi si na ndavha uri kha age ngafhani mara as long as a tshi kha tou zwi funa ene muṋe. Yes, a zwi hanelwi muthu. Afha vha khou dzula gai? Ndi dzula hanefha Graveloto, ndo tou pfa tshi khou lila nda ri ndi takutshedza. Vhone a vho ngo thoma vha lindela u rambiwa, vha tou pfa tshi khou tou lila vha mbo ḓi dzhena. Ya. Zwi khou amba zwori bva ṋamusi ṋanga iṅwe na iṅwe. Ho a hu tou vha na ṋanga ine vhone vha ri vha lidza yone. Ae, dangwe, thakhula, phala dzoṱhe, mazika ndi a fara. Zwi khou amba zwori kha tshifhinga tshi tevhelaho ra ri khou ya gai vhone vha ḓo vha hone. Ee, arali nda vha ndi sa khou shuma. Ah, nṋe ri khou zwi livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa. Makhadzi kha vha fare ngo ralo, vha nga ṱuṱuwedza mini muṅwe muthu ane u khou pfa a khou nyama nga maanḓa nga hezwi? Ah, ndi nga ri ni songo nyama, kha ri fane farane vhana vha mukalaha, ri ḓiudze nga zwa hashu. Ende hu na vhaṅwe vhathu vhane ri tshi khou amba zwa zwino vha sokou tou pfesesa ungari khamusi vhurereli na na sialala ndi zwithu zwivhili zwi no fana, mathina a zwi fani, kha vha ḓo ṱalutshedza nyana. Ah, a si zwithu zwo no fana hezwinoni ngori vhurereli ndi vhu kha saidi ḽaho, sialala na na ḽone ḽi kha saidi ḽa ḽa ḽazwo. So a zwi zwithu a si zwithu zwo no famba zwo no fana zwi a fhambana. Hezwi zwi ḓi tovha dance like ndi dance dziṅwe na dziṅwe dzi tovha uri ndi culture ya Tshivenḓa sa izwi na Mazulu vha tshi ḓi tshina zwezwiḽa zwo imisa milenzhe riṋe ri rwa tshikona malende tshifasi. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Avho khotsi ndi khou humbela vha ime nga ngei ri live, ri live ndi khou tou vha humbela ngori vhone vha tshi vho ima murahu ha vha muthu thi tsha pfesesa. Kani hu khou iteani kani ngori ngori ndi vhone vha vhoṱhe vha no khou lidza kani khou vhona vha khou sokou sendela nga ngei a vha khou ḓa nga ngei. Hai a thi ngo ḓela zwonezwo. Ri khou livhuwa nga maanḓa Mudzimu kha vha tonde zwihulu na tshifhingani tshi ḓaho kha vha ḓi wane vha tshi khou ḓa vha tshi khou dzhoina vhaṅwe i tshi kona nṋe ndi khou ṱoḓa vhone ri tshi vha vhona vha tshi khou ya phanḓa ri vhe ri tou vha ḓi zwi amba uri a vha na thaidzo no ya kha newspaper musi. Ha thi na thaidzo ndo duma ngazwo. Vhone ri ya vha isa kha newspaper. Khotsi munene kha litshi hafho a songo fara hu na muṅwe no khou ḓo amba kani. Vho Malugwane vha ei Vho Malugwane vha ḓi vha ime ngafha. Havha muthu ndo wana vhathu vha khou takalela eh haḽa maipfi avho vha tshi khou ri ndi khou tou ḽa na ṋama. Habe ndi vho nnyi na? Nṋe ndi pfi Ndaedzo Mashila Ratshilumela ndi bva Makwarani ndi mukololo wa Tshivhasa hange ha Rambuḓa hu to vha hayani ha Rambuḓa ndi hone hune riṋe ra ri ndi hone muḓini wa hayani hangeini hezwi vha tshi khou vhona nṋe ndi hafhanoni ndo pfa khuwa ya havha vhanna vhanga nge ha Rambuḓa nda ri ndi tshi vha tshi mmbudza uri vha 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 Rambuḓa i nda ri vheni ni tou vha vhalanda kha nṋe nṋe Mashila ndi nṋe wa haningei nṋe ndi funa u vhidza vheiwe nda pfa vho ita zwithu zwavhuḓi nga maanḓa zwo ita sialala hangeno Johannesburg ngauri vhavenḓa ri khou ḓi dzumba ri tevhela hafho hune ha vha na makhwaya kana hune ha vha khou ita hezwi zwa tshizulu ra laṱa zwa hashu zwino nṋe ndi khou ri kuweleli kha vhoṱhe vhavenḓa a ni ḓi na ra ita sialala tshikona ni a zwi ḓivha ḽo tou vha sambi ḽa musanda tshikona a si zwithu zwine zwa tou pfhi ho tou pfhi ndi sambi ḽa musanda malende a tou vha zwithu zwine zwa tou pfhi zwo vha zwi tshi itiwa zwi tshi itiwa davhani Kha tshifhinga tsho fhelaho ndo vhona vha tshi khou rwa malende nga maanḓa nda ḓivhudzisa uri kani avha muthu ndi vho ramalende na vho a guda gai malende zwino malende iyi ndo vha ndi na makhulu wanga vho no pfhi vho Simpsoni makhulu wanga vha vha tshi tshimbila na radio heiḽa ya Omega ri vha tshi pfuluwa vha tshi ya kha murunzi muketei nṋe ndi tshi vhuya tshikoloni ndi vha ndo dzula navho nga mugivhela hetshiḽa tshifhinga tsha musi tshi khou ita zwithu zwa tshivenḓa i nda sa bvi na luthihini hangei shangoni ḽashu vho vhe vha ita upfhi ndipfi dzenga na muḓi mathina nṋe ndo vhona zwine nda ndi khou dzhia zwone ndo vha ndi tshi khou dzhia hezwiḽa zwa malende vha vha tshi ri tshi bwa hafhaḽa kha radio i nda tshina nga maanḓa nda tshina nga maanḓa mukala vha khou vha na zwanḓa vha vhoṱhe. Ḽiṅwe ḓuvha vha ndzhia hezwi hu tshi khou tshinwa malende hafhaḽa mudavhini hafhaḽani, vha vhidza mukalaha Vho Maboho vha ri, Hai, muḓulu wanga u a tshina malende. Vhathu vha dzhia unga ṱhamusi ndi khou zwifha, vha khou zwifha mukalaha. Mathina mukalaha vha khou swaswa, mukalaha vha khou amba mafhungo ane a vha vhukuma. Ndi tshi tou dzhena hafhaḽa vhukati ha vho thoma nga malende hanefhaḽa. Okay, kha ri ḓo lavhelesa. Ndo vhona manyanyu e wa vha nao vha tshi hei, ndi ḓi pfa Vho Malugwane vhanzhi vha tshi hei, vha tshi sumba hu vha hu khou itea hanefhaḽa. Hafhaḽa fhethu musi hu tshi itea hezwiḽa zwithu, zwi fana na muthu o dzhenwa nga muya a kerekeni. Ndi hweliwa. Hafhaḽa ndi kha zwa hashu, zwo ndzhena zwoṱhe zwoṱhe zwa vhukuma. Ndi vha ndo to dzhena dzhena tshoṱhe tshoṱhe hafhaḽa, ndi khou pfa zwine nda khou pfa zwone. Ndi vha ndi kha ḽifhasi ḽanga ndi ndoṱhe, Vho ḓiimisela. Hu vha hu si na muṅwe muthu ane nda khou mu vhona hafhaḽa fhethu. Ndi vha ndi khou vhona zwanga ndi ndoṱhe hafhaḽani. Hey, riṋe ri khou livhuwa nga maanḓa. Khamusi vha nga ṱuṱuwedza vhaṅwe vhathu vhane khamusi zwa tshikona vha khou zwi dzhiela fhasi u ḓivha hone hanefha ri tshi khou amba Pretoria, u sokou tou ḓi dzulela u a zwi ḓivha zwa uri hu na mushumo wa tshikona, khamusi na musi zwi tshi vhidzeliwa tshi pfhi khou iwa gai, khou iwa gai kha social media, u khou ḓi zwi vhona fhedzi kuri hai, nṋe thi khou tou zwi dzhia vho zwi ndeme. Vha nga mu ṱuṱuwedza hani muthu ane o tou dzula vheini ni tshi khou ralo u ya phanḓa khamusi na zwa haṋu nga u tou ralo? Ndo vha ndi tshi khou humbela noṱhe vhane na khou ri vhona na vhane vha khou zwi pfa, a ni ḓi na ra takuwelele hanefha Pitori. Ri ḓa luthihi fhedzi kha ṅwedzi, a ri ḓi lunzhi lunzhi, nga Mugivhela fhedzi, u thoma nga vho mawani ri vha ri khou thoma tshikona tshashu. I bvani hanefha fuletheni tsini hune na vha hone, vhane vha vha Soweto hangeini, na ri kwama riṋe ri ḓo ita zwori vheni ni kone u swika Pitori hafhanoni. Nṋe ndi vha ndi Tsepisoni, kana vhane vha khou ingo nkwama vha vhavenḓa vhane vha khou mpfa zwino, nṋe ndi pfi Ndaedzo Maṱorokisi. Vhane vha nḓivha, ndi shumana nga dzi transport dzo ya Venḓa. Vhunzhi ha vhathu vhane vha khou ndavhelesa zwino hafhanoni vha nga vha vha tshi khou nḓivha. Number phone dzine vha nga ri kwama khadzo ke dzi nga ngei Soweto, 079 542 1226, 079 542 1226. Riṋe ri ḓo dzula ro vha ṱanganedza. Ho zwi amba zwori vhathu, hu na vhathu vhane vha vha tshi khou vhudzisa uri tshi khou practice lini kana hani, ngauri na hanefha kha zwileludzi zwa vhudavhidzani ndi khou ḓi zwi vhona u tshi khou pfhi tshi khou practice lini, hu itea hani hanefho? Zwino vheni vhane na khou ri vhona zwino, ngori no ri lavhelesa nga dzi 24.